Tipra hasto belai kheno sikok akarma bagai nukhungni manei khuni rok gomama rok thakliya tabuk lama gana rokni nokni malkhung bike rok tongni simanliya sikok rokni bagai belai sep ungu lukurok tabuk hojak tongdi tabuk belai no sikok akarjak tip prasa khoroksa sikla nokni horni jorao bike khogwi tlangjaka mung ungkha Lakhi Kumar Jamatia kami Tentui parani PS Ampi Nogor je nugui tongnai bini Bike no lukurok no kok kesarkha bini kokdu number by kirna bagai kokdu number angka 6909118871 te kaisa angka 9366426268 je nugui tongnai bini kokdu number by kirna bai koikha Lakhi Kumar Jamatia bike number angka TR03L8419 Pulsar NS 160 model grey color bo jorao kema bahike kema bo jagabo tongai Bike khogwi tlangjaka nokphang sawik narika belaina kirmane singsa te wanamane singsa thangnai 27 ni horni aisuk Jorao horni tinta wo bike khogwi tlangmani Pulsar NS 160 grey color abuno to yusung belaina wanama singsa te aparane amsain borowo belaina wana jawi te kiri jagai tongo o sikor belai akar mane bangai phaidi bo Jorao khogwi tlangjaka bor jaga wo bike tongro mane bangai abo khogwi tlangjaka phaidi sung o nokphana sung phaidi sunglainai nini bumung ketama Lakhi Kumar Jamatia nini bike boro jaga tongromani ba boro jaga bike khogjaka kisa srai sai khnarodi ani bike ke yang ban da tongromani ke horni tinta Jorao 27 tarik ni odino khogwi tlangja horni koita wa tinta horni tinta khog tlangja na inke kono janaro de mar khan o khogmani Jorao janaro mariya keno thanaro police ro jedi entry ro khlaikha khlajak on PS wa nini bike insurance ro aboro tu tong bong expiry date ro dengla validity ro de paila ya kho inge thanaro no jarok mani pore ni no OC saheb ro phaiwi verification khaifai phaiwi nai thangbai ja tabo sin Ampi PS ni thana ni bising kuno information to ba no kok tum tu de sahor fi ta Jorao tei mo sahor ya kho ni bike inke no bo yaro paimani 2021 August 24 tarik wan paimani acha boro o bike no paimani Amarpur showroom acha o bike ro kuno installment no tong installment kre ang cash na zaman kre te tai klaiwe ke nang lokuro no nang toma koina musong ni cycle kama mane bising tui ni cycle no jodi no wi tong khang ke nang lokuro no kisa kok sar mung do ni bakha tong ke nang saiman lokuro no abun koina an zero phone number to labo rojak tong maniba or jaga ani bai duk bela ke kisa contact khaibe ano sahar jabai di lokuro